Tebo ketal-ketal resamong tai video nanya bagai subscribe kadi Kog Nobari YouTube channel. Hambai. Tang kan di ano khung tang selai di ano tang kan di ano khung tang selai di ano tang kan di ano khung tang selai di ano khung tang kan di ano khung tang selai di ano dık kabat maşıkılay dık kabat masuk sobo dık kabat maşıkılay dık kabat masuk sobo aşıkili angbo sikla aşıkili angbo sikla kumtang kaniya nono kumtang şılaya nono Gana tare ke di ai tandi yang ta phai di gana tare ke di are ula tit gadak ngo ani kha upuro nang ba ani hamse nai tha are oro ang le kiriyo tong thagya ani khale khapang kuleyo khung tang kan di ano khung tang selai di ano kumtang kaniya nono kumtang şılaya nono Ayanga o salo no na phai nai Ayanga o salo no na phai nai are oro ang le kiriyo tong thagya ani khale khapang kuleyo are ula tit gadak ngo ani kha upuro nang ba ani hamse nai tha